Sa trai seo, nach don muis na scéalta TG4 de ga ila chinel corn, idir bhog agus mhór. De ga ís grúpa, ó faoi deag go dtí curry hinsir na héireann. Sé seo scéal na drófaithe agus na léirí géal a bhfuil siad animnathe ina gcuimhne. Seo scéalta na gCorn.